Чӑваш Ен наци телевиденийӗ ялтан яла ҫӳресе фольклор ансамблӗсен, юрӑ-ташӑ ӑстисен пултарулӑхне ӗмӗр-ӗмӗр упранма ҫырса илет. Эх, юррӑм янӑра ярӑмра кун ҫути курӗҫ вӗсем. Ҫитес кӑларӑм октябрӗн 18-мӗшӗнче 19 сехетре эфира тухать.